Chinlung Today a zohtu le a ngaitu nan zaten cibai. Kan channel in rak zohsak ṭheu ruah nan parah tampi kan lungawi. Tuiṭum thuthang kan phuan dingmi cu Mindat peng ah ralkap pawl in biakinn pahnih an siatsuah. Mindat peng Chek khua, August ni 29 le ni 30 ah ralkap pawl an thleng ih Baptist biakinn le Saint John Catholic biakinn ah bu an khuar ih biakinn sung thilri pawl an siatsuah. Khuasung inn khalah an lut ih innsung thilri pawl an cawklet thluh. Khuasung mipi in an vulhmi sia pahnih an kah thahsak ih biakinn compound sungah an ei tiah theih a si. Biakinn ah an riak ih biakinn thilri pawl an siatsuah. Saint John Catholic biakinn ih Bawipa zanriah hrang an retmi khal an in thluh. Khuasung ih zupi ummi pawl khal an la ih biakinn sungah an in tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Chek khua hi inn 68 an um ih an biakinn sung ihsin ralkap pawl in an khua kiangkap pawl cu ralthuam tum in an vun kap tiah theih a si.